It's Hanifa YouTube channel here. Mukuvina nyimboyo bwana. Ulibe mavuto. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a man, no running. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost Ndi nkhuku 35 inu zoti. Zamani za KFC amakoma amakoma. Amakoma this year. Nyamalonake lana ni chips and wings andikwesani makumbe folo nokhalokha nikachipisi kaondidaruzi. Pano pachikumapi. Ndili kumwanje asile. Video. Okay, yabwino. Go, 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 go.